Halò agus fàilte oirbh gu Foghlam G. Is mise Calum Caxy MacAmhlaigh agus an-diugh tha mise a' dol a dh'innse dhuibh beagan a bharrachd mu dheidhinn a bhith a' bruidhinn ri camara airson pròiseact foirmeil. Nis, dèan cinnteach gum buail sibh am putan agus an glag gu h-ìseal airson fios fhaighinn nuair a nochdas bhidiothan ùra aig FilmG. Uill, tha e cheart cho math dhuinn tòiseachadh. Nis, nuair a tha thu ag obair air pròiseact foirmeil, can prògram no film aithriseach no fiù 's airson naidheachdan, tha aon rud ann a tha gu math feumail agus uaireannan cudromach agus dh'fhaodadh tu chleachdadh airson togail a thoirt dhan a' phròiseact agad. 'S e sin piece to camera mar a th' aca sa Bheurla, no bruidhinn ri camara. Nis, dè dìreach a tha seo a' ciallachadh agus cuin a chleachdas tu e? Nis, nuair a tha thu a' bruidhinn ri camara ann am prògram no film aithriseach, tha e a' toirt sealladh eadar-dhealaichte dhan an luchd-amhairc agad. Tha e ag innse dhaibh càit a bheil thu, cò ris a tha d' àite coltach, tha e ag innse dhaibh rudeigin a dh'fhaodadh a bhith gu math cudromach dhan an sgeulachd agad. Tha e mar gu bheil thu gan cur ri do thaobh anns an sgeulachd, deas fhèin an fhilm mar gum biodh. Seo eisimpleir no dhà air diofar dhòighean a dh'fhaodadh tu bruidhinn ri camara ann an diofar shuidheachaidhean. Aig an àm seo den bhliadhna, tha an canàl seo, tha a' ruith tro bhaile mòr Ghlaschu làn de fhiadh-beatha de gach seòrsa. Ach chan eil na h-uiread ri fhaicinn an-diugh ge-tà. Ged nach eil am pàirc seo mòr ann an Glaschu, tha goireasan ann a tha a' tàladh nam mìltean mòra aige gach bliadhna. Nis, tha mi an dòchas gun do rinn na h-eisimpleirean sin ciall. Cuimhnich nuair a tha thu a' bruidhinn ri camara ann am prògram aithriseach no film aithriseach, thoir sealladh eadar-dhealaichte dhan an luchd-amhairc. Innis dhaibh càit a bheil thu, carson a tha thu ann, cò ris a tha d' àite coltach, thoir rudeigin dhaibh nach fhaigh iad an àite sam bith eile. Uill, tha fios againn a-nis dè tha e a' ciallachadh a bhith a' bruidhinn ri camara ann am prògram no film aithriseach no fiù 's ann an naidheachdan. Feumaidh fios a bhith againn a-nis cuin a bu chòir dhuinn a dhèanamh agus dè cho tric. Uill, tha e a rèir dè na th' agad de dh'ùine. Can a-nis ma tha thu ag obair an lùib naidheachdan. Cha bhi agad ach mu dh'fhaoidte 2 mhionaid gu lèir airson an aithris slàn agad. Dh'fhaodadh tu a chur aig toiseach a' phìos agad airson innse dè tha fa-near, no dh'fhaodadh tu a chur deas fhèin na h-aithris airson ceangal a dhèanamh eadar dà rud, no aig deireadh a' phìos airson geàrr-chunntas làidir a thoirt air a' phìos agad, son 's gum bi thu a' crìochnachadh làidir. Ged a tha iad a' toirt togail dhan an aithris agad, cha dèan math dhut cus dhiubh a chur ann an ùine nach eil agad. Dh'fhaodadh tu cuideachd an cleachdadh ma tha thu a-muigh air muin bicycle agus agad ri beagan aithris a dhèanamh air carson a tha thu air a' bhicycle. Ma tha sin a' toirt togail dhan a' phìos agad, bhiodh sin dìreach sgoinneil, ach cuimhnich a bhith sàbhailte cuideachd nuair a tha thu ga dhèanamh. Tha mi an dòchas gun do rinn sin ciall airson naidheachdan. Gabhaidh sinn sùil aithghearr a-nis air mar a chleachdas tu an cothrom a bhith a' bruidhinn ri camara airson prògram no film aithriseach. Uill, le prògram no film aithriseach, chanainn gum bi tòrr mòr a bharrachd ùine agad airson an rud slàn a dhèanamh. Mar sin, dh'fhaodadh tu nochdadh grunn thripean anns a' film no anns a' phrògram. Dh'fhaodadh tu rud a dhèanamh aig mullach a' phrògraim, aig an fhìor thoiseach, rud a dhèanamh a tha a' toirt iomradh air na tha fa-near anns an ath uair an uaireadair, no dh'fhaodadh tu nochdadh deas fhèin an fhilm, deas fhèin a' phrògraim, dhà no trì thripean airson ceangal a dhèanamh eadar na diofar chuspairean no eadar na diofar daoine ris a tha thu a' bruidhinn anns an fhilm. No dh'fhaodadh tu nochdadh a-rithist aig an deireadh airson a bhith a' crìochnachadh gu làidir le geàrr-chunntas a tha dìreach cho sgoinneil 's cho math 's a ghabhas. Dh'fhaodadh tu cuideachd a bhith anns an aon dhealbh le cuideigin a tha anns a' film, agus tu ann a' cur cheistean air an neach seo. Can ma tha cuideigin ag obair air seann chàr gu math luachmhor, dh'fhaodadh tusa a bhith anns an dealbh cuideachd a' cur cheistean, a' faighneachd dè tha tachairt, dè tha seo a' ciallachadh, dè cho luachmhor 's a tha seo. Agus ma dh'fhaoidte gum bi thusa an uair sin a' faicinn no a' coimhead air rudeigin airson a' chiad turas, agus smaoinich cò ris a bhiodh sin coltach, 's tu a' coimhead air rudeigin nach fhaca tu riamh roimhe. Bheir sin togail dhut fhèin, agus ma tha thusa toilichte leis na tha thu a' faicinn, agus dòigheil gu leòr iomradh a thoirt air a' chamara, Bheireadh sin togail mhòr, mhòr dhan an rud agad. Agus aon rud eile, ged a tha e fìor mhath a bhith a' bruidhinn ri camara, na bi buailteach cus dhìot fhèin a chur a-steach dhan a' phrògram. Cuimhnich, chan ann mu do dheidhinn fhèin a tha am prògram no am film. Gabh an cothrom, ach na dèan cus dheth. Uill, tha mi air tòrr mòr fiosrachaidh a thoirt dhut gu ruige seo. Ma tha thu fhathast còmhla rium, tapadh leat, tha thu a' dèanamh fìor mhath agus tha dìreach aon rud no dhà a bharrachd agam ri innse dhut às an dealachadh. Mus bruidhinn thu ri camara, dèan cinnteach gu bheil thu air thu fhèin a shocrachadh. Gabh air do shocair agus bi nàdarra. Cha leig thu leas a bhith a' cur an ìre gur e cuideigin eile a th' annad. Bi thu fhèin. Gabh an cothrom sgeulachd innse le bhith a' bruidhinn ri camara. Cùm a' chainnt agad sìmplidh, dèan cinnteach gu bheil thusa a' tuigsinn agus a' creidsinn na faclan a tha thu ag ràdh, agus dìreach gabh an cothrom dealbh snog a shealltainn dhan an luchd-amhairc agad cuideachd. Às an dealachadh, bu mhath leam a ràdh, deagh luck dhut nuair a thig thu gu bhith a' dèanamh na filmichean agus na prògraman aithriseach agad. Tha mi an dòchas gun tèid gu math leat. Uill, sin agaibh beagan a bharrachd fiosrachaidh mar a bhruidhneas tu ri camara airson pròiseact foirmeil bho FilmG. Tha mi an dòchas gun robh e na chuideachadh dhuibh agus gheibh sibh barrachd bhidiothan air ar seanail YouTube FilmG agus tha tòrr mòr a bharrachd fiosrachaidh ri fhaighinn cuideachd air ar meadhanan sòisealta agus gheibh sibh uca gu h-ìosal. Tìoraidh an-dràsta.